Так, пулла каймалла. Кайман вӗт кӑҫал пӗрре те. Мӗн пулли, ҫумӑр ҫӑвать, ҫил вӗрет. Вара мӗскер? Мӗне пӗлтерет пулла сан ҫумӑр наоборот лайӑх кӗрет ҫумӑрлӑ вӑхӑтра. Ҫулла ҫавӑн пекех иртсе каять ав Миша Федоровсем кумӗпе Атӑл леш енчен пушмакӗнчен пысӑк караҫсем хайӑрса каҫнӑ ҫур витре ытла. Каламасть вырӑнне, шӑп-шӑпӑрт ҫӳреҫ. Кайсан лекмест пулин те татах, пӗлтӗр Ҫерушпа карӑмӑр, иксӗмӗр те хӗп-хӗрлӗ помидорсем пек ҫунса кайнӑ хӗвел ҫинче. Пӗр пулта тытайман, кайран ҫӗрӗпе аптекӑсем тӑрӑх пантенол шыраса ҫӳрерӗмӗр. Перек купантӑри вӑйлӑ тытса килнӗ теҫ. Ыйтса пӑхмалла-ха, мӗнпе тытнӑ-ши? Куккурспа-и, пӑрҫапа-и? Каймаллах ӗнтӗ пулла. Вӑлтасси те жалко выртаҫ гаражра тусанланса. Кӑҫантанпа каятпӑр тетпӗр. Миҫе пинлӗх илсе тултарнӑ унта. Ай-яй-яй. Нива илнӗ тата пулла ҫӳрекен ҫын пек. Ҫынна култарма. Палатка, спальный мешок, темскер. Ҫук ӗнтӗ, пулмасть ӗнтӗ кун пек. Каймалла-ха ӗнтӗ пулла. Каймалла. Нормальное ощущение.